Tabuk chini bwskango kok narwknani bagwi koinai chini Tripur Khotriyo Somajni Pradhan Somajpoti borom gwnang takhuk okra Purno Chandra Debbarmano. Puilano Jonojati Suraksha Monchoni tinini o pandao phai manjak phaijai narwairokno ang lamsogo tai ani khulumung yapharo. Chwng saimano o delisting je samung bwtang, obo 2006 ni simi Bharat borshoni bibhinno rajyo o chengjakha. Tripura rajyo o chwng 2008 ni simi bono chwng para para o twlangna bagwi samung bwtang romwi chwng samung tangkha. Aboni phol tini mankha, oro borok kuthumna bagwi phaikha. Tabuk kok hwkai, tamoni bagwi delisting nai? Sabono delisting khainai? Obo jara bujiyarok, borok rwna, bo buji rwna banta. Tamoni bagwi o delisting? Puilano ang kisa itihasni kok sana muchungo. Chwng jotono saimano je prothom nobi hinjaknai ba prophet hinjaknai, bo wngkha Adam. Adamni pore wngkha Ibrahim, Khristian rok hwno bono Abraham, bini bihik mangnwi, Sara bai Hajra. Aro hoiteno o je Abrahamic religion ba ek ishworbadi dhormo srishti wngo. Khristian, Ihudi, Muslim, borok pha kaisani nokni borok. Tini nasikdi, pithibini joto desho oroi poroi juddo nangmani abo tamoni bagwi? Dhormo. Janja dhormo swlaijak, janja dhormo rokha khaina bagwino borok takhuk bukhuk tanlaiwi tongo. Tai kaisa naidi, chini Bangladesh, Bangladeshni je borok rok, borok sabo bo dhormo khai hikai, sobse kwbang khe aro Thuruksa, Thuruk dhormo khainai rok, aboni pore khai Hindu dhormo khainai rok. Kintu aroni je Thuruksa rok, bongni purbo purush, borok bo jotono Hindu tongmani. Borok Sok, Hun, tai Mughal amolo jur jobordosti khai dhormo swlai rwjakha. Borok Muslim dhormo nakha, jara bwkha tamo nai kwlai hinwi mano, ba kirijaknai hinwi mano, borok jotono Thuruksa dhormo nakha. Bwswk bosor kakha, Mughal rok chwngno prai 700 bosor sason khaikha. Aboni pore tabuk chwng naidi, bisi bosor wngya kho, 400-500 bosoro tini Bangladeshni Thuruksa bai Hindu rok talaio bulaio, pura North East ni main problem ni jar wngkha o dhormo. Thuruksa rok bai satokjagwi Tripura rajyo wngthu, Assam wngthu, Meghalaya wngthu, joto jagano aroni Hindu rok tongwi maya, kharwi ma phaibaikha. Tamoni bagwi? Karon bongni dhormo swlaijak, bongni dhormo alka, othocho borok ekoi bwthwini tongmani, ekoi bosongni tongmani. Hikai chini Tripura rajyo, Tiprasarok, chwng je bobisyoto chini bisingo obtikha dhormantorito wng tongkha khai, tabuk borok 3 hoito 4%, borok jodi 10 hoito 20% wngkha khaino, jor jobordosti khai Tiprasarokno Khristan dhormo habrwno. Abono chwng ma kasunai, tai bobisyoto jate chwng takhuk bai takhuk tanlaiya wngna bagwi chini je porompora, chini je Sonaton Dhormo, abono chwng rokha ma khainai. Naidi, Bharatni Songbidanni 242 dara tamo swijak tong, sabono ST facility rijak, aro poriskar babe swijak tongo je ST wngna kai kisa sangbidhanik sotto ebong raida manina nango. Aboni bising ek number khai chini je mukchak, obo buini bai miliya kisa adim. Tai dui number hwnkhe chini je porompora, chini tangmung, chumung, hukumu, mukumu, chakumu, chamung, chini je kokthai, abo buini bai miliya, abo sotontro tongnai. Tin number hwnkhe chini bhugolik, chwng je tongmani jaga, jotono uansugwi naidi, sara Bharat borshoni joto ST rokno ekta bhugolik onchol tongo, borok tongnani, abo tongkhai. Tai char number hwnkhe chwng chini bising lachima tongo, jara ST hwnjaknairok. Tamo Saotal wngthu, tamo Munda wngthu, tamo Gun wngthu, tamo Bil wngthu, tamo Debbarma wngthu, tamo Jamatia wngthu, sabo Riang, sabo Kapeng, chini jotonino lachima tongo. Chwng bui bai halok bona naya, bui bai kallai bollai khailaina naya. Tai pas number khai chini rang thong beljak kwrwi, backbone kwrwi rangni borokno jonojatini facility mano Bharatni Songbidan onujayi. Hekai tabuk judi kunu borok je kunu court o phano case khai rwkha je Tripurani ST facility nanai Tiprasarok borok poromporano follow khailiya, bongni dhormo kormo tangmung tumung borok tiliya, hekai chini ST facility batil wngna baddo. Kisa chikonsa udahoron rwno. Chini mwtai chibrwi, chini kulo debota, Udaipurni Mata Sundari, aro chwng age phun boli rwi tongo. Sorkarni kunu kebengmung kwrwi, kintu ekmatro khoroksa borok court o case khai rikha, court rai rikha, chwng pun tan maliya. Aboni bagwi Tripura Khottiyo Somaj Jamatia Hoda chwng andolon khaikha. Khaima pore aro tabuk podda swngwi pun tannani ekta lump sum order tongo. Hwnkhe abono ang lukurokno sana muchungo je chini ST facility tongmani abo batil wngna kok de, kebo case khai rwkhai, karon nwng phunuk manglak je chwng poromporano twi tongo, karon nini bising prai 1.5 lokho kahai Christian borok nini hukumu mukumu kanmung chumung maniya. Borok sao Tiprasarokni sanskriti chwng se twi tongo. Ang borokno swngna muchungo, norok bahai khe chini sanskritino twi tong? Naidi, chini Tiprasarokni tamo tongmung chamung. Chwng chwrai, puila chwrai achai khe tamo khai? Bono abur sugo, ha karuo, aboni pore mai tugo. Thwikai chwlarokni bosong 13 din nerem sisao, bwrwirok 13 din, 13 trisao, 13 tri tango. Khristanrok borok khada khai, borok bo jaga kaijak, 342 dara poriskar swijak tongo. Chwng kunu girjao ba kunu thurukrokni je bongni mosjido chwng aro chini o je porompora pandarok khai maya, kintu nini Tiprasao jara dhormo swlainairok borok tamo khai, borok church o thangwi kaijago. Hwnkhe norok bahai khe chini sanskritino norok romwi narwkha ba? He? Norokno ang taibo proshno khaina muchungo je norok sao Khristanrok phaiwi chwngno sikha dikkhai unnotoi khaikha. Khristanrok phaiya khe Tiprasarok komor thangkha buphu. Ari 184 jona raja chai thangkha, Mughal rok 700 bosor sason khaikha, aphuru bo Tiprasarokno kebo mechenwi maya kho. Tai thinango bo manglak. Hwnkhe bahai khe Khristanrok phai khe i chwngno uddar khaikha. Ha? Nwng rang puisa kwbang khoros khai Agartala ni school o pori rikhai, tamo Bangla medium wngthu, tamo English medium wngthu, borok borok wngnai no wngnai. Nwng koijona doctor, engineer ba officer kotor kotor nokhoka Holy Cross Don Bosco ni, Umakanto, Bojong, naidi tai nini RKI wngthu Udaipur ni, Kailasahar ni school rok wngthu aroni bwswk nokhoka chini borok. Norok data kwrwi hudda kok sagwi tam khainai. Chini borokno hwnkhe khaklai manjagwi borok bul totho rwui buji rwo. Je lekha pora ekmatro Christian wngkhai se sikkito wng mano. Ang oro swngna muchungo. Bharatborsho ni kokno, wansa rok ki Christian wngwi da sikkito wng? Punjabi rok ki Christian wngwi da sikkito wng? Keralian rok ki Christian wngwi da borok unnoti wng ba sikkito wng? World o naidi, chwng kahaino mukchak, chwng kahaino Mongolia hwnjaknai rok, tini Korean rokno naidi, Japan no naidi, Chin no naidi, borok ki Christian khaida, sara biswoni orthoniti ba nini sikha dikha o borok top level o tong. Abo uansukna somoi phaikha, chwngno oroi poroi phwnangwi buini Europe country ni podanoto khai tonnani chal, o missionary rokni chal. Tangwi borok chini dhormo guru Santikali no buthaka, tangwi Biswa Debbarma no buthaka, tangwi Bhupesh Debbarma no buthaka, tangwi Jamatia rokni osa o phai borok silai tham tham khai kok phaikha, tangwi para para borok rondok khutruk puji riliya, noksu puji riliya, borok jodi Tiprasa rokno hamjaknai hikai, Tiprasani dhormo no rokha khainai hikai, boro thang borokni aphuru, tangwi aphuru borok siring siring. Je tring, tatal tring palai lai tongo, je jaga Pradyut Kishore Maharaj saka, o tring, obo chini bisi kwtal ya, obo tring festival, chini bisi kwtal Poila Boisak, chini tini proman tongo, hajar hajar rajani gazettes tongo, document tongo, tamrolipi tongo, tobo borok maniya. Tini kai o Boisak mas kai no wanjwi rokni pho. Ari, tini oro Assam ni bukhukjwk achukjak tongo boru. Borok bo Poila Boisak, nini bongsoni borok Boisagu palio, Dimasa rok Boisagu palio, Nepal Poila Boisak khaio, Laos rok khaio, Vietnam rok khaio, jotono chini mukchak. Nwng oroni o Christian wngnai rok khe norok khai boroni peplai phaikha. Boroni phaikha norok, boro mankha 22 December. Je 22 December sobche hor kolok hwnwi hinjago. Ha? Je uttor dige hikai, oro masing, ayang dokkin, uttor golardo ayang tamo nai chwng. Masingni jora, dokkin golardo hikai ayang saslang jora, tabuk Australia rogo hikai tungmani mar, China rogo hikai chini yang hikai kwchangma mar. O salo se bisi kwtal hwnwi palaikha. Chini bisi kwtalni mwtai atai rokno khe tangwi borok o Pus maso thupliya, tangwi o Pus mas 22 tarikni simi goria chengliya. Abo borok uttor ma rwnai. Bai kai borok chini sanskriti no rom tong hwn. Tiprasa sikla rok lekha pora khaina wngno khe borok tamo khaikha? Norok phadi, norokno chakri rinai. Cycle kaisa pai rikha, maso 2-3 hajar rang rikha, jotono procharok swnam rwbaikha training. Nogo nogo thango, rondok khutruk khip rigo. Ishwar se mwthangnai, Koli jugo hwkai Jisu sipho. Je Jisu bo tamo tongmani, bo ekjon procharok, Yihudi dhormoni, Judaism ni, abo ani kok ya, bongni arono swijak tongo. Thuruksarok bo bono sao, Nobi Isa, Moriamni bwsajla hwnwi. Chini oroni Tiprasarok, jara Khristan dhormo khainairok hwkai borok nijino Jisu kahai kai babigo, Jisu kahai kai kok sao. Are aswk bosor norok Khristan dhormo khaikha, nongni bising kuno borok kwthar tabukbo onek chini bising to kwbangma hajar hajar koita bumung sanai, agini je Polwan Sonnasi, Lengta Babaji, ha? Erpore Yasku Sonnasi, erpore Badu Sonnasi, ha? Tapore okbo tongo, nini Mothora Sonnasi thwi thangkha. Borok kahai mahapurush chini bosongo phaio, chwng lobna rwngya, chwng tisana rwngya, chwng borom rwya, abagwi itihaso kuno bongni bumung swijak kwrwi. Kintu nongni bising kai to tong, borok kahai, o sadharon borok kahai no nongni Khristan dhormo o kebo phano phaikha mahapurush. Norok je sao je Koli jugo hwkai Jisu se uddar khainai hinwi. Bo nijise uddar wngmaya, bo sabono uddar khainai. Aboni bagwino ang naio, chini bising dhormo swlai thangnairok, borokno ang tabukbo kobokna muchungo je phaidi, chini Sonaton dhormo phirigwi phaidi, nijini dhormo phirigwi phaidi. Hekaise chwng phan thonwi manai, chini jekunu manthai sokthaio chwng thansa khai samung tang manai, chini ha rokha khaina wngthu, chini bhasha rokha khaina wngthu, chini sanskriti rokha khaina wngthu, karon thansa wngya khai kuno dino sombhob ya. Jaga jaga tamo nukjakha je o Khristan rok sanskriti narugo narugo hwnwi himani. Duita poribar Khristan bai se a para kerlai malailiya. Tangwi malailiya? Karon borok ekishwarbad, borok alka mwtaino maniya, borok chada riya, hingkhe borok a parani bo nokhoya. Karon sangbidhanik mote to chwngbo borokno parani karwi rohor maya. Hingkhe naidi borok bahai khe chwngno khoroknwi khoroktham borok se bahai khe chwngno thwng tong para para o. Borok sao, chwngbo Chaudhary mani bile, chwngbo ker mani bile, borok proman rwi da mano? Chwng Chaudhary mani mani, chwng ker, je oko mani, bongni thini kunu totho proman kwrwi. Jai hok, aboni bagwino ang borokno kobogo taisa, norok phadi, nijini Sonaton dhormo o phirogwi phaidi, ebong phirogwi phaiya kai, obo bo thik. Norok delisting wngnai no wngnai. Nongni ST facility batil wngnai no wngnai. Norokno delisting khainai no khainai chwng. Aswk jorano lukurokno taisa ani kha kaham tai khulumung yapharwi, tai o dais o achukjak joto somajpoti rok tai phatarni narwai phainai rokno bo ani kha kaham tai khulumung yapharwi ani kok samani orono mwthaka, khulumbaikha.